Good morning, guys. This is Rimpopo FM live with Comrade Montaigne. Ganga Zona Mulibanji ya Malawi nonse konse kumene muli aliyense akuchita kunena kuti Comrade Montaigne amene timadziwa kuti ndankhanga zaonaja nda amenewa timati tikangomva kameneka timadziwa zonena kuti nkhanga zaona. Ana skulu amafika paja ponena kuti pa break tufuna tikamvere nkhanga zaona ngati zatuluka. This is Comrade Montaigne on Rimpopo FM. Ndadandaula chinthu chimodzi chimene ndachidandaula ndikanayenereka kukafika pamalo pamene pachitikira ngozi ya kunkhotakota, komano ngozi imachitika ndili mkatikati mwa ulendo wanga wochoka ku Malawi. Ndiyamikire ku Chikangawa, ndakafikako, ndakaonako, ndakapondapo, ndipo Amalawi Amalawi ndege ikuchita kuoneka kuti imamenyedwa ndi mahamala. Ndege ikuchita kuoneka kuti imachita kuswedwa osati apanga ngozi. Ngozi ya ndege imayaka. Ndege ikapanga ngozi imayaka. Ndege ikapanga ngozi sizingatheke onse ndikumwalira, amapulumuka abe mwina awiri olo mmodzi. Taona ngozi imenenso anayesa kuti akaigwesere mu nkhalango koma zakanika. Mulungu wapanga dongosolo lake, ndege ija ndikukagwera mphepete mwa madzi. Ali Comrade imene iso ndiye iti Rimpopo FM ndi Comrade Montaigne timakupasani nkhani zotyakuka. Osangoti ndege yagwa 2 minutes kuthamanga nkukayankhula 3 minutes ripoti latuluka kale. Mukulephera bwanji kupereka ripoti la kuChikangawa, mukukatulusa ripoti la ngozi ya kunkhotakota. Amalawi mizimu ya anthu 9 ija ikunka ikuzungulira mmitu mwa anthuwa. This is Comrade Montaigne pa Rimpopo FM. Kuchokera ku Namibia, this is Comrade Montaigne wa choyamba ndofuna ndithokoze Amalawi nonse amene munatilandira titabwera ku Malawi. Ndofuna ndiyamikire kwambiri maka ndithokoze chitetezo chimene munatipasa, ndofuna tiyamikire kwambiri. Ndofuna ndikathokoze mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Peter Mutharika chifukwa cha convention yabwino imene munaipanga, convention imene angakhale Brian Banda mwina kwafusa sanga anene bwinobwino, komano ifeyo Brian Banda ndithu avomereza kunena kuti convention inali bwino, ndipo convention adya kumwa. Tufuna tiyamikire inu nonse amene munali ku organizers a convention imeneyi, kukonza zosiyana logistics and so ever catering, kunena kuti anthu asapite kunyumba ndi njala. Tikufuna tikuyamikireni a DPP. Ndikufuna ndipereke malangizo anga. Convention ndi imene ija, convention yaenda oluza aluza, owina awina. Inu amene mawina musazitukumule kunena kuti mwawina. Chimene Amalawi akufuna ndi utsogoleri wabwino.
utsogoleri wabwino ndi umene uzapangise zonoti muzanyade kunoti mwayang'anira amalawi ochuluka kuchokera ku zipani zonse chifukwa mukazasankhidwa kuzayendesa boma muzaziwe zonoti ndinu mtsogoleri wa wina aliyense musazawerengere kunena kuti uyu ndi wa MCP iyayi zimenezo ndi zimene tikudana nazo ife tikufuna a DPP mukazalitenga boma MCP azizava kukoma azizasiyanisa kunena kuti kuyendesa kwa boma kwabwino kodi sikumeneku ndi utsogoleri wabwino umenewo musazitukumule gwirani ntchito limodzi ndi awo amene alephera chifukwa awo amene alephera ali ndi experience mene amapangira zinthu inuyo mwawina chifukwa mwaonjezera tina ndi tina mkati mwa manifesto yanu mmene mmauza anthu kuti mukazandivotera ine ndizapanga zakuti ndi ulangizi wanga upite kwa nonse amene mwawina. Ndofuna ndiyamikire ndinayankhula tsiku lina pa Limpopo FM kunena kuti kusamsankha Samia Suleiman mwina kukhoza kuzapangisa enafe kungokhalaso pansi. I'm very excited kunena kuti Samia Suleiman ali mmodzi mwa anthu owina. Chimene timanenera Samia Suleiman ndi chani? Ndi munthu amene amayima pa chilungamo, samaopa, samagwedezeka. Amalolera kuti chinchitikire koma ayankhulire anthu. Tikufuna azisogoleri anthu ndumeneyo osati azisogoleri amadera mpoto. Ngati kunali munthu amene akanatha kulandira kudya ndalama za MCP anala Samia Suleiman, koma tinaona Samia Suleiman akunena kuti kuli bwino ine ndife limodzi ndi Amalawi, ngati pali mavuto ndikumane ndi mavutowa ndi Amalawi. Taona Samia akupanga zimene zozo kuwina kwawo sikuti angowina mwadaladala iya kapena mwatsoka koma chifukwa cha ntchito imene amagwira. Ntchito zimene timagwira zimaonesa kunena kuti munthu uyuyu akhoza kutisamala pa mavuto kapena pa mtendere. Ulangizi wanga kwa inu amene mwaluza sikuti muzitenga nthungo kuti muzapunya nawo awa awinawa ayi, ndi nthawi yobwera nawo pamodzi nonse ndinu achipani chimodzi cha DPP. Bwerani pamodzi, gwiranani manja, uzanani chochita, pamene akulephera thamangani kathandizeni. Kuchita bwino kwa iwo kuzakhala kuchita bwino kwa chipani chonse cha DPP. Ngati kutsogoloku kuli mgwirizano wa zipani za Afodi, UDF, UTM, pempho langa a DPP musapange ngati zimene anapanga azano wa MCP kuolosedwa ndikupita sijairo ndikumaka anyoza anthu amene athandiza kuti aolose. Tieni agreement yanu imene muipange, agreement imene yoyo taisatirani. Ngati simusatira agreement zosatira zake ndi zimene zampititsa Vice President wa dziko Klaus Chilima chifukwa anthu sanafune kusatira zimene zinali mu agreement. Ndi kupempha chipani chonse cha DPP pamene mukukhala pansi ndi anzano amene mufuna kupanga nawo ma partners, zimene mugwirizane tazipangani zikhale zonoti zizakomere Amalawi osati zikhale ng'oma. Please mundimvese ndikuti zikhale zowakomera Amalawi, sinanene kuti zikhale ng'oma. Limpopo ndi cover tajo. Ndofuna ndimalize chonchi ndichoke chonchi ku gawo limeneli. Ino amene mukufuna kukagwira ntchito ndi DPP wonesesani kunena kuti manifesto yanu ndi zimene akufuna DPP zikhale zofanana, zikhale zimene inonso mitima yanu mukhutisidwe nazo. Musapite kumalo kumene inu simukukhutisidwa. Awatu ndi malangizo chifukwa ngati mukupita kumalo musakukhutisidwa ndoti china chilichonse chimene chizikachitika kumene koko simukakhutisidwa nacho. Amalawi akudikirira ulamuliro wabwino.
panopa tilibe ulamuliro wabwino. Ulamuliro wabwinowu amalawi akuyembekeza kuchokera ku UTM. Ulamuliro wabwinowu akuyembekeza kuchoka kwa Ford. Ulamuliro wabwinowu akuyembekeza kuchoka ku UDF. Ulamuliro wabwinowu akuyembekeza kuchoka ku DPP. Komanso pali zipani zina zimene mwina zibwere kuzakhala nawo mkatikati. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuwina kwa Amkhito ku convention, kuwina kwa achisale ku convention, MCP atsegulanako mimba mpaka na kumafuna kuatsegulira milandu. Kodi nthawi yonseyi munali kuti? Kodi Amkhito simaona lero chifukwa chonena kuti apeza udindo kumene kucha mufuna musokoneze? Lero chifukwa chonena kuti Norman Chisale mukati mwampitira uku iye ndi baibulo lake m'manja sizikugwira ntchito, mukati mwampitira uku iye ndi mulungu wake sizikuchitika bwino, ndiye mukutinso mumsemere zinyawo. Kodi anthu inu munatani? Ndizona mawu amene anayankhula Apuni Kalindo kunena kuti nthawi zina kukhala ndi mbuli ndi chinthu chovuta. Mbuli nthawi zambiri zimaoneka ngati za nzeru, koma zochita zawo ndi za mbuli. Ndi chifukwaso lero ndege ina yagwa kunkhotakota chifukwa cha machitachita au mbuli. Ndege yagwesedwa kunkhotakota chifukwaso cha machitachita au mbuli. Ndikuti ndege yagwesedwanso ndi MCP kunkhotakota chifukwa cha umbuli, pofuna kuwaphimba amalawi m'maso. Nchifukwa chake amayesa kuigwesa ndege ija kuti ripoti likamabwera lizafanane ndi ndege ya kunkhotakota. Koma mulungu si munthu. Mulungu akafuna kupanga zache palibe wofanana naye. Ndetaziona zimene zachitika kunkhotakota. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM, Nkhanga Zaona. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti aboma anakangalika ndi ndege imene inagwa kunkhotakota, imene ndi ndege ya Nyasa Express ya mtundu wa C210 namba 7QPFU. Kunkhotakota imachoka kunkhotakota kupita kuliwonde kudera lija lotchedwa Makhanga. Ndipo kuchokera pamene pagwera ndege panali mamitazi ochepa kwambiri, ndipo ndi kuchikangawa sikutiso zinasiyana, koma anthu anakwanisa kumva saundi, kuiona ndege ikugwa. Pamene ndege ya kuchikangawa sinamveketu saundi, ndege ya kuchikangawa sinamveke saundi, koma ndege inagwa. Anthu anayandikana nayo ndege kuchikangawa, koma analephera kupita pamalo. Mwaiona ndege imene yagwa kunkhotakota, munaona kuchuluka kwa unyinji kwa anthu kumene kunapita kumene kucha. Kodi kuchuluka kumene kucha kukanakhala kuti zinachitika kuchikangawa, abale athu aja sakanapulumuka? Ndetaona anthu aja apanga ngozi, aliyese akutuluka ndi zovala zake, aliyese akutuluka ndi lamba wake, aliyese watuluka mmene analili, except anthu amene amwalirawo amwalira, koma tikaonaso anthu aja apezeka zonoti mmene anavalira ali mndege. Chagwesa ndege imeneyi aini yake andege atipasa ripoti. Koma ndizomvetsa chisoni Amalawi, chigawo cha kum'mawa kuno, ndikoza kukuwuzani kunena kuti Avera Kantukule aitulusa kale ripoti la ndege imene yachitika kunkhotakota, alephera kutitulusira ripoti ya kuchikangawa. Akuti kuchenjera kumeneko Avera Kantukule
alitulusa ripoti la ndegeri, koma ifeyo aini yake a ndegeyi atitsimikizira kuti chimene chagwesa ndege atiuza. Koma kuchokera mkatikati kuchoka ku State House ndege ya kunkhotakota yachita kugwesedwa, ndicho linga chonena kuti ripoti likamabwera akuti lizafanane, azitiuza ife Amalawi kunena kuti ndege ya kuchikangawa ndi ndege ya kunkhotakota ndi ndege ya chibadwidwe ya chilengedwe imene inakonzedwa ndi mulungu, ndi mwini wake Mulungu. Amalawi, kodi mukudziwa kunena kuti mdziko mwathu 2 weeks maisraeli okwana 8 anabweraso mdziko mwathu? Kubwera kwa maisraeli zinthu zikumachitika zopya mdziko lathu. President a dziko akamachoka kupita kunja, mbuyo muno timakhala ndi mavuto osiyana-siyana. Ndi chifukwa chani siku lina ndinayankhula anthu simmakhulupirira, lero achoka, leronso ndegeso ina ikugwa. Nkhani ya ndegeyi ndiyonena kuti yachitanso kugwesedwa. Cholinga chawo amafuna aigwesere ku Nkhalango, koma mwatsoka ndege ija yakagwera pa nyanja, anthu ndikubwera ndikuzapulumusa anthu ena aja. Kodi chimene chimampangisa woyendesa ndegeyi kumva chizunguliro ndi chani? Transponder ya ndege imeneyi ilimotu, sina totokoledwemo ilimo. Nanga transponder ya ndege ya kuchikangawa inachosedwamo chifukwa chani? Amalawi muzipase mafunso. Kunali kubisa zona zenizeni za ndege, zona zenizeni za ndege zimabisidwa. Transponder yapezeka mu ndege yagwa kunkhotakota, palibe wakhapidwa kapena kuberedwa china chilichonse. Athamanga ndikumaka falisa kuyankhula kufuna kuoneka ochenjera, osaziwa zonoti akuzigwirisa, akulephera bwanji kupanga dongosolo ya ndege yawo ya muziko mwawo imene yapha anthu awo Amalawi enieni. Akuti kufuna kuziyeresa. Ndetaonatu njinga zikukweredwa kangati kuti munthu akuchoka kangati munthu akuchoka kwa Mkusa kupita kumagawa kukamwa tea pa restaurant. Amalawi, ndati ndikudziwiseni, anakhala pansi ulendo wa ku Germany usana nyamukidwe. Kukhala kwawo atakhala pansi ndikumene amakambirana zokhuzana ndi ku MRA. Anthu amene asankhidwa ku MRA asankhidwa pazifukwa zonena kuti asonkhese ndalama pamozi zopangira kampeni ku chipani cha MCP. Ndikuyankhula pano ku meeting imeneyi kunali gulu lake lomwe lija la nthawi zonse, kunali Achithyola, kunali Jessica Bwira amene nawonso akhanga tapenga misalawa, kana majekete, Miriki, Legi, onse anali kumeneku, kumene anagwirizana kunena kuti komishona kodi akhale ndani wamkulu wa kumeneku. Ndi chifukwa chake atenga munthu amene anali ku nambala 23 kuzamuyika pa nambala 1, nkuntenga amene amayembekezeka kukhala headmaster pa skulupo.
iye ndikungomsiyabe kukhala deputy headmaster. Chifukwa chani? Akufuna kukwanirisa zochita zawo. Nde anthu amene ayikidwa ku MRA ndi anthu amene cholinga chawo akamatolera ndrama za misonkho, ndrama zina zizipita ku MCP kukonzekera kampeni, ndrama zina zizipita ku akaunti nambala 1. Iyi ndi njira imodzi imene ayikonza a MCP. Alinanga tinamva zonena kuti delegate wa MCP anamwalira, zinakhala bwanji? Zonse zili pa Limpopo FM. Amalawi nonse amene mmakonda dziko lano, tufuna tizikuwuzani zoona zake zenizeni. Tinamva zonena kuti delegate mmodzi anatisiya pamene kunali convention ya MCP. Delegate amene uja anachita kumuyedzeka okhaokha a MCP. Chimene anamuyedzekera ndichonena kuti anaona anthu akubera. Nde ataona anthu aja akubera, anamukakamiza ndi kumuwuza zonena kuti atuluke, asakhalemo mkatikatimo. Koma iyeyo ananena kuti ine ndine mmodzi wa anthuso amene ndabwera kuti ndizaponyeso nane voti yanga. Anthu aja anamuwuza kuti nyamuka zipita. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anakampanga tintini kulumu kumene anapitako okhaokhatu. Ndi Amalawi ndikufunseni, ngati okhaokha akupangana chipongwe, okhaokha akumenyana, wina nduja anachekedwa mkono uja, nde ifeyo anthu onoti sitili muchipanimo angatinyenyebwa? MCP oye! Chikangawa oye! GetAChoose.com. Ali kumanjo yako, kumaiwa yako, nazitere. Bwesi zigoma. Akuti panango kala litonse panali mkulu wina amene amachidwa Chikangawa, ndipo anachoka mziko lake ndi kupita ku ziko lina kumene amakakwera nji. Akuti panango kala litonse ndipo anali ndi vice president wake amene cholinga chake amangopanga zinthu kukhala ngati wamisala mpaka koma akadya mu restaurant. Limpopo
FM tikuti ripoti la ndege amafuna alisakanise ndi ndege imenenso aipanga mwatintini. MCP koma musasinthaliti chikhalidwe chanu anthu ake kwaona samazimvera chisoni. Chikangawa tisinthe machitidwe MCP tatiyeni tisinthe machitidwe MCP tatiyeni pena pake kumakula kumaona kuti tikapanga movu iyi tikugwidwa tikapanga ichi tikugwidwa tikati titere tikugwidwa. Tasinthani system yanu machitidwe anu nthawi zonse musangokhala ndi maganizo onena kuti timseke wakuti timuphe wakuti timpangire wakuti. Kodi mupha mpaka liti? Kodi mukapha anthuwo olo mutakhala kuti anthu akuvoteraninso muzizayang'anira ndani? Muzizaziyang'anira nokhanokha? Muzizayang'anira mabanja anu? Zinazi tapangani manyazi, pangani manyazi. Mukapita ku komiti yanu takakambirana kuti ali mpopoto akuti tikupangisa manyazi dzikoto. Anthu akuvutika ndi njala, anthu sakudziwa kunena kuti kodi chimanga achipeza kuti chaka chino kuli njala ya nyo. Mavoti ndiye awo mafiga amene akutulusidwa pala lero ndi kachulukidwe ka anthu amene ali kuderako amalawi. Kudowa kungakhale anthu 1 million, kudowa kungakhale anthu 900,000. Ndi pamene mungaone kuti mbuli zikamachita zinthu mbuli zikamachita zinthu sizimaziwisana kunena kuti apa tisapange atigwira, apa tisapange atigwira. Ndiye mbuli zikamapanga zinthu inotu munthu amene pena sanapite ku sukulu umatakona akamapanga zinthu umatona kuti awa kupanga izi chifukwa sanapite ku sukulu. Nanga awawa sopano opita ku sukulu, awawawa opita kusukuluwa chifukwa chani akupanga za umbuli? Ndi pamene ndimamkumbukira malemu Chihana akunena kuti kunjaku kulitu mbuli koma zopita kusukulu. Kupita kusukulu ndi ukani ma degree ndi ukani ma diploma koma osamaziwa chimene akuchita. Mbuli zachuluka ku MCP nde muzoona akungu ati kuyenda m'misika kuti mwina akatenge moralo kwa anthu amalawi. Landirani ndrama ijani musaiwale paja anatitengera ma 30,000 afetereza athu. Ndi nthawi yonena kuti abwezi tizipita kumene kokala ndira ndramazo koma tizakaonesana siku lovota tonse tisakavotere MCP tikavotere zipani zinazo. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Also, Limpopo FM, because somebody told me about it. Mlibanji Adalakadula, Mlibanji, who is who, Muimba Nyimboi. Crime does not pay. Crime does not pay. Education is the key. Zosatira za kuitawa sukulu ndi uchifamba umene tikuona kuchitika mdziko la Malawi.
Education is the key. Crime does not pay. Kokatera kwake makraimu, kokatera kwake makraimu, chisale akuti kokatera kwa makraimu. Mukangoyerekezanso DPP ikangoyamba kupanga zokonzekera za chisankho, mukangoyamba kuyenda ndi zikwaniritsozo, kokatera kwake achisala kuti ndikupolisi ndikupolisoni. Mulibanja anyamata akublanta amene mmafuna mutayerekeza kuti muzikabera anthu ku convention koma anakutibulani. Nyamata amene anatibulidwa uja, nyamata amene uja Malawi ndi anyamata amene amayenda ndachina Gere ndachina Mwata. Ndemukhoza kuona Mwata nda MCP, Agere nda MCP. Kanyamata kawo ndikamene kanagwidwa ndikumapasidwa mapama, ndipo mukana mthyola miyendo. Nde wanenesa chisale kunena kuti salola kuti wina aliyense wa DPP aoneso mavuto. Nde ukumva bwanji kunchesi kwewe. Mulibanja chea nangaso mwana wano alibanja atupere molozi. Mabanja atu achisanzo amenewo atanena kuti tipereke mabanja achisanzo ama president muziko la Malawi. Ndekuti achea ndi banja la chisanzo kwa ma president a Malawi amene sana mtenge mwana wawo ndikumpasa business yopanga ma passport. Banja la chisanzo liberero, banja la chisanzo achea sana mtenga atupere kulera kuti atene mukakhala ambassador. Mabanja achisanzo amenewo, banja la chisanzo apita Mutharika anawo alikunja maloya chali akugwira ntchito kumeneko akwatiwana ndi azungu. Mabanja achisanzo amenewo. Rimpopwe ali mabanja opanda chisanzo nde ati. Banja lopanda chisanzo ndilimene kwanya mulandu achifamba kumapitana kuchikangawa kuti tiyeni mukapangeza kuti zakuti. Banja lopanda chisanzo limene likuti banja la achea, banja la chisanzo kwambiri. Achea munthu ozichepesa, munthu ofasa, munthu oyenda mmaliro. Kukhala president ndi mavuto, ndimafunitsisa tazakhala president wa dziko la Malawi, koma ndaona kuti ndi mavuto. Makatuni amene ndikuwaona mu social media ndikateso pari Pop FM tisiyane pomwepa. Zijani simayo mpiruwo, zijani marestaurantimo anthu akuvutika kunjaku, koma mukumane nawo siku la chisankho pa 2025. Nthawi imene ndi pamene aliyense azakhala delegate. Ndikateso na mpira